Belai no hambai joto nai tongnai, yakhaba joto koktwma awainai rokno. Kok hwnkhe to tini chwng obo hai khe koktwma thumnai yakhaba tangwi kok ma saka. Abo wngkha, naidi bisani kisa upor lai tongkha chini mo Khowai Hangkor, Champahawar block bai khopjak chini oro samung tangjakmani. Chomnini Champahawar, Chomnini simi Aidongkul thanglaisu khlaimani lama. Prai bisa lai thang phano tabukbo kam khlaio waisa, khlaiya waisa. Je kam khlaina thang phano chwng nugwi mankha o jaga o it bo hamya. It hamya bai bojak kha, aboni yagulo omo chwng jetha saimanmani, saimanma jaga o obo kwtal lama hinwi saimano. Phiya kwtal lama hinwi saiman phano kwtalni samung khlaijakya. Chwng nugwi mano, je jeta agi pitch tongmani, abono no jete o dorja bai JCB bai uthroka, aboni yagulo hwnkhe no saka o concrete boi rikha, si boi rikha. Hwnkhe ah jaga roller phereka, bas paikha. Kintu o jaga o kwbangma emon je jaga tongo, tini culvert box nango, tini ah jaga o drain nango, tini down kaisa tongo, ah down pura puri abono khibi mano. Kintu abo chuk jora porjonto khlaijakya. Tei abo chwng tini puilaya. Swkang bariya o jagani jeta chini local ni Khowai district ni Tipra Mothani YTA president, borom gwnang Prosmit Debbarma bo obono twino ekdin salsa kam bondo khlaikha. Obo kam khlaimani wngya kho, norok bai kok salai nangnai. O jaga o tini site engineer, tini borok tongbaio. Tini o local o kam nairinai khoroksa chakra tongo, Raghunath Debbarma. Bar bar saka chwng, bar bar sama yagulo phano mungsa khlaijakya. Tamo hwnkhe kisa kisa ekhere kwlango, angni sakphangno uskango ang ani sori naijakna thangphuru, ani heart treatment khlaina thangphuru nugwi mankha, samung khlai tongo. Ang saka o samung to bondo se. SDO bai kok salaimani yagulo se, tini chwng o lamano start khlai di hinwi saka hwnkhe tangwi samung khlaijak tong. Abo chwng kuchuk saka bai kok salai khe hinwi sao. Bo kuchuk bai kok salai khe ba. Are nwng o jaga public se je jaga o obono twi satisfied wngya khung hwnkhe nwng bahai khe khlai khe ba samung. Tini samung khlai khe thik ase, kaham khlai khe hwnkhe kaham khlaima jaga le public tamni bagwi le yasi suna ba. Samung khlaima kaham khe to kebo yasi suriya. Tini nang hwnkhe o jagani chini local minister borom gwnang Animesh Debbarma boni je phaina phaitho o lama ki ek number khe khaijak kha na dui number khe khaijak kha na omo hai khe khlainani bagwi da order khlaijak kha. Hwnkhe tini borok sao SDP wngo, SDO ni nogo thangwi, office o thangwi kok salai di. Are chwng le tam thanai ba? Chwng borokno bar bar phone khaikha, chini borom gwnang YTA president Prosmit bo SDO no bar bar, bar bar call khaikha. Phone romya. Ang niji bo khaikha, phone romya. Abo tamo ba? Je jate haino lama khai thang khe nwng na namti kok ya ble. Je muchung twi haino boi thangkha, khlai thangkha, tamo bo oro a phiyogwi, a phiyog rwkha hwnkhe a chai mano, bo se kare hai se. Takhum ri mano o jaga o. Phiya ba abo lama kwtal ni bojak norok nugwi mankha na. Karon je omo hai wng tongmani jora o tini khorang tisa hwnkhe buphuru tisanai ba. Nwng CPM phan khaidi, Congress phan khaidi, IPFT phan khaidi, Tipra Motha phan khaidi. Main chini hwnkhe chwng chini main lama chwng obo clear wngna nango. Chini ni o ekta koktwma awaimung. Chini o lama no twiwi koktwma awaimungo jodi chwng mongbar jora jora rwnai, jodi mongbar jora ni bisingo no, mongbar ni bisingo no jodi jaga o kok oroni public bai kok sapaiya, jesa tamo khe khlaijak abono jodi hai khlai phaiya hwnkhe chwng abo pura directly road block bo khainai, chwng office bo tala riwi tei tongnai hai se. Amo khe teisa specially chini area ni minister, borom gwnang Sir Animesh Debbarma bo obono request chini joto public rok, jeta o lama sothik babe khlaijagwi tong na khlaijagwi tong, abo kitsa naikolna nangthun, yakhaba boba hai abono bujirina nangthun lukurokno. Abono main kok hwnkha khe. Tai nongni naimung tabuk tamo ba? Chini naimung abono thaisingo saka ang je Mongolbar jora. Mongolbar jora, phainai Mongolbar jora chwng naisingnai. O jagani je samung tangnai, samung khairinai, main samung khlainai le tamo ba order jeta kuchuk sakani order rohorkha hwnkhe bo khlaio. Omo hai khlaio chwng sungkha ekjon Hindi wala Bihari po kok salaikha o jaga o bo sao, "मैं तो first time देख रहा हूँ कि chip से काम करे, वो तो पत्थर से काम करना पड़ता है," bo sao. Thik ase, do abo baire ni baire ni wngwi manna. Tripura o ang bono bomo swngkha, tamo kam khainani bagwi nono order rwjakha. Bo sao obo hai kheno khlai di hinwi phunuk twlango official borok rok. Er mane official no chwng dus ma rwo. Obo bahai khe khlaijakha ba, obo bahai khe tam khlaijakha ba. Tini side wall rina nangma jaga, 10 foot rina nangma jaga, tini 4 foot bai paithango, 6 foot kwmajak, kok ni kok. Tini je jaga nangwi tongma jaga, a jaga mungsa thepajak ya. Tam ba abo. Naki o jaga o kebo rang puisa sotonwi rang kolok yani bagwi da abo khlai tong ba. Tei kaisa khwnao World Bank bai se o samung tam bwtang khlaijak. World Bank ki bigra wngwi thangkha? Na sudu o jaga jeta, o jaga chwng jeta nuk manmani 1 bosor wngwi thangkha, kaisa 6 hoite 7 kilometer lama kam khainani 1-1.5 bosor na nang. Bwtwi kam khlai tongma bo. Tini wngkha hati barsa o salsa sani kam khaikhe te salbrwi salba nogo achuklai tongo. Omo hai de. Hwnkhe abo bo jaga ba bwtwi samung tamung ba bo. Abono just message jeta SDO. Jodi Mongolbar jora jodi kunu step naya, chwng Mongolbar jora jodi naisingwi jodi kunu kok thaisa oro phaiwi lukurok bai kok saya hwnkhe, obono twiwi directly road block khainai chwng.